manye kama ngana yegere dia se meshara lilioko ira ni inse omosharo onoroko gendanse oinoro mochandora se county to batitumezoya no nyanya gitarindire na kwanete ke mayana ngateba CT scan teyo ekiagara na ile to mwana we sister yani ekera agwetense ngabwarende okobongwa na tigete CT scan na bakorwaliwo bagateba mpaka bapime engoleria sa letu barore gosegere nene gosierenke ekere CT scan yabora ngachigoteba CT scan teyo yani nkaramu lakini nkaragera nkanura nande na lekoru ya alamu alamu muntu to ruko gesieka wende bosongoliye CT scan ndakoletiki teyo bagateba ko bagwa abanyagitari muregega yukana test njene journalist mpaka betu esindani ya tetanus okobo soniru esindani ya tetanus ekabora togachikogora isiko. You can imagine tetanus tebonere tukoborekegara na abangina liri twebwatera neti ndoriko betu tetanus bono tigabato enonye tetanus yoka anti-rabies into tugete chisese tokoromu abantu baito bakoraki babwenwa